Пам'ятає, один-один і до вашої уваги третій бій сьогоднішнього вечора у ваговій категорії до 64 кілограмів. І в сині кутрингу запрошується боксер, представляючи команду Куба Домадорес Яснєр Толедо Лопес. Байкут запрошується боксер команди українські отамани Володимир! Синьо Котюренгов, найбільш титулований боксер кубинської команди. Йому 25 років. Зріст – 175 сантиметрів. Переможець пан Американський 11 го року. Срібний призер світових першостей 11 та 13 років. Бронзовий призер олімпійських ігор 12-го року. Веснір yes, Толедо! У Шервому Кутюченку найбільш досвідчений боксер українських ортоменів. Представник Київського спортивного клубу «Козак». Йому 32 роки, Зріст – 170 сантиметрів, Бронзовий призер чемпіонату Європи 2011 року, восьмиразовий призер Чемпіонату України! Чемпіон України! Дворазовий переможець турніру найсильніших боксерів України, Отаман із Бердичева!

Так, Володя, ми з тобою лунає тут у палаці спорту. Слава Україні, звичайно. Володимир Матвійчук, нагадаємо, сьогодні єдиний представник українських атаманів. Ви чули, з якого він спортивного клубу Козак. Ну, справжній атаман Володимир Матвійчук але суперник у нього сьогодні є Яснієр Толедо Лопес. Боксеру він дійсно 25 років. Ми всі його пам'ятаємо, тому що він бронзовий призер Олімпійських ігор. Вот 2012 роте у Лондоне. А в финал не дал ему пробиться Василий Ломаченко, который за год до Олимпийских игр также не дал взять золото этому кубинцу на чемпионате мира. Дважды Вася с ним встречался, дважды одерживал победу. Лопес очень непрост, левша, очень ловкий боксер. Являлись Горенированный... Лопеса, Лопоса Кулывина у зале у Киеве в Украине застрив Ломаченко. Снова подумал, ну же знову. Будет да, хотелось бы увидеть выражение лица Лопеса, конечно. Но сегодня не Ломаченко ему противостоит, а Владимир Матвичук, который тренируется под руководством заслуженных тренеров Игоря Матвичука и Стащенко Сергея. И. Того, что я слышал при подготовке к этой матчевой встрече, Матвейчук очень хорошо себя проявлял на спаррингах, набрал очень хорошую форму. Так что держим кулаки за него. Понятное дело, что кубинец очень непростой, но можно быть уверенным, что Матвейчук приложит все усилия, все свои умения все-таки вырвать победу, так, которая характер. очень нужна нам. Характер Володимира Матвійчука не зламати жодному супернику. Хоча сьогодні це суперник дуже дуже серйозний. Мабуть, на серйозніший за участі Володимира Матвійчука всесвітньої серії боксу. Ось так приємно. Дуже неплохо зараз поймав навстречу справа Матвійчук. Але й пропустив цим ударом лівою проходить від Толедо. тут же проходит над рукой вид Володимира Матвейчука. Ну так, пока на зустричных. все Есть добре. отвечать Матвейчуку. Обратите внимание, особенно на средней дистанции. набрасывает по, по несколько, два-три удара Матвейчука, и они проходят. Чересчур самоуверенно выглядит, как по мне, кубинец с опущенными руками. там. Да нехай, ты знаешь. Володимир... Матвийчук может его и Мы очень на это 30 секунд до завершения первого раунда. В атаке, конечно, очень хороший кубинец. Но в защите есть, есть проблемы. И Матвийчук пока что находит слабые места. Первый раунд неплохой для нашего атамана. 10 секунд до конца. Нужно поработать активно. Все-таки раунд ровный. И От концовки зачастую очень многое зависит. Так, особливо перший раунд. А з таким суперником Володимир має розуміти, що тут кожен бал може все вирішувати. Тут ані у швидкості, ані у влучних ударах не можна супернику поступатися. На кожен удар треба відповідати двома, тому що кубінці про це знають арбітри для того, щоб їх перемагати, треба дійсно бути кращим. Хорошо работал корпусом Матвейчук. И против такого боксера, как Лопес, это очень правильно. Постоянно нужно качать маятник, работать туловищем. Ну что, с нетерпением ждем, какой там счет выставят нам судьи. Разделенное решение. Да, двое отдало все-таки Кубинцу. Один отдал Матвичуку. Но можно согласиться, действительно, раунд достаточно был ровным, с переменным успехом. Но вот если бы, все-таки, Матвейчук концовку получше отработал, мы знаем, зачастую э, судьи помнят начало и конец раунда, так что концовка очень важна. Так, мы еще первый раунд. Сейчас с этим кубинцем мы все разумеем, что нужно быть еще очень-очень осторожным. Очень Там, кроме Олимпийских... Ігор його бронзовий призер, й є переможцем панамериканських ігор 2011 року та срібним призер, призером світових першості 2011-13 і 2013 років. Все це срібність бронза через присутність Василя Ломаченка. Тому особливий зуб на Україну, на українських боксерів, я думаю, о Толеда Лопеса. Матвійчук, безусловно, і. с Василием не раз боксировал. Понятное дело, что выиграть у Васи было чрезвычайно сложно. Но зато какой опыт получил Матвейчук. И будем надеяться, что сейчас он ему поможет. Идет вперед украинец. Несмотря на пропущенные удары, продолжает прессинговать Матвейчук. Заряджений Матвійчук, він є і тренером, до речі, на даний момент вже навчає молодь. Досвід у нього є і уяви, який досвід буде відбоксуватись кубінцем. Хоча Володимир Матвійчук такий боксер, який може здивувати, що тут і певний урок українського боксу надати кубінцю. Він може вигравати, ми так говоримо, на наче кубінці не переможуть. Не ну, можна боксер, як, як самий возрастний боксер, один з самих опитних в нашій команді. И именно этот опыт ему помогает сейчас на рамках боксировать таким серьезным оппонентом. Поддержка, мы слышим, напоминает о своем присутствии. Володя намагаются заряды в болевальнике. Остання хвилина другого раунду пішла класно. Працює другий раунд поспіль. Володимир Матвійчук лівою рукою. Намагається пробувати через другий поверх. Тоді все в обличчя суперника. Поки щось зачепити, важким ударом не вдалося. Матвійчук, але так само приємно. Він не вкладається у кожен удар, тому що це дихання. Це так само розраховує сили на усі п'ять раундів. Володимир Матвійчук. Не кидається на суперника, тому що це, мабуть, було б головною помилкою Так, кинутися на Кубінця, вимахнутися за два раунди, а потім три раунди. Зрозуміло, як боксувати. Тут, звичайно, Володимир Матвійчук підійшов як професор, він це доводить. Як то не віремо, рефери там иногда розняти баксеров. Хорошо, алкогольник. Матвійчук. Заставив сделать промахи соперника. Отличный раунд, як мне, Матвійчук заслужує на победу в трьохмінутці. Ми сподіваємося, що такого же мління судді. Знаєш, якби ось таке закінчення було першого раунду, таким би точніше його зробив Матвійчук у першому раунді, раунд би був за Матвійчуком. З таке завершення потрібно. Він пішов вперед, він зробив п'ять ударів. Ну нехай до вас не влучив, але він був активніший під завершення. Те, про що ти казав, судді це запам'ятають. Да, конечно, воли к победе не отнимать у Матвичука. Он все делает для победы. Смотрим на эмоции главного тренера украинских атаманов. Ну а вот помимо красивого бокса, вот такие красивые девчонки напоминают нам, какой же раунд нас ждет. О! Да, Это снова разделенное решение, но уже на... В пользу Нашого українського отамана Володимира Матвійчука Все один один по з, із третього раунду. Так, Володя має працювати навіть ну, хочеться сказати ще швидше. Так, але... Ну, таку швидкість, яку ми хочемо, щоб демонстрував Володимир Матвійчук, взагалі не кожен може. Але Матвійчук вам сам продемонстрував, що можна вигравати у кубінців. как, собственно, и Хасанбой Дусматов в первом поединке. Напомним, пока что паритет в этой матчевой встрече 1-1. Матвичук сейчас все сделал для того, чтобы вывести нашу команду вперед. Не, но иногда не было. Тут больше борцовский прием. Тадеев. Там, я думаю, показал великий палец Матвичуку. Еще один, но тут же можно От заряджений, ти про що ти казав, так? У другому раунді ось цей заряд Володимира Матвійчука, щоб тут, у палаці спорту, перемогти кубінця. От так дійсно вдуматись перемогти тут бронзового призера Олімпійських ігор. І целібряна призера чемпіонату міра, як нікак І Володя всі сили зараз. Е... Отдает в ринге. Мы видим, он готовился под этого соперника, под левшу. Очень грамотно работает правой рукой, вовремя включается. Ну и поактивнее. Вы обратили внимание, насколько хороший темп держит Володя. Главное, чтобы хватило на все пять раундов. Но где-то уверенность в этом есть. Просто пока еще царь Володимир Матвейчук. Все правильно на насколько... Но, ты знаешь, был доступ, в принципе, подывиться двубое Толедо, знающий суперника Е, там еще винвидомый боксер. Да, вокруг сейчас тут ринга многие аплодисментами награждают Матвейчука за его действия в ринге. Последняя минута этого раунда очень неплохо начал. Где-то можно предположить, что судьи должны быть на его стороне, но нужно провести в таком же ракурсе и последнюю минуту. Напомним, что мы встречаемся с лидерами подгруппы. Не только нашей подгруппы, но и лидерами всемирной серии бокса. Так, 30 секунд до завершения. Вы чуете тренера быты, быты, еще раз быты. Так само все правильно показываете Михайло Мельник. Вова, Вова, но тут уже в один голос. Палат спорта поддерживает Володимира Матвейчука. Треба идти вперед. 10 секунд. Треба пробывать. Суперник як за левой рукой на зустрече. появится тут Толедо. Правильные позиции занимает Матвейчук. Работу ног, я бы отметил. Читает соперника. Отличный раунд для украинского атамана. Держим кулаки с нетерпением ждем счета. Кубинские тренера не очень довольны происходящим в ринге. Ух, тут правой рукой Так а добрый вечер, уже? Слава Чечер Зарубил Володимир Матвейчук Купинцова Который раз уже пропускает э, Гомес этот правый прямой Хотя казалось бы, он зрячий Смотрит на соперника, все видит Но не успевает реагировать да, Матвичук, конечно, ответственно подготовился к поединку. Но ну что, какой будет счет? Снова на зеленом но Матвичуку отдают двое судей. Таким образом, вырываемся вперед. Так, четвертый раунд. А вот сейчас, я думаю, ты знаешь, Вячеслава, если так прогнозировать, сейчас мы увидим у всей красы Толедо Лопеса. Тут ему уже отступать не мая куда. Да, конечно, кубинские тренера наверняка внесли коррективы в Тактику своего подопечного. Який готовий вийшов Володимир Матвійчук. Щойно перевірив печиночку. Толедо Толедо намагається Толедо Лопес відповісти тим самим, але лік там свою печінку Володимир Матвійчук. По корпусу пробиває Кубінець. Уже который раз, причому так настільки мощно акцентированная, плестка. Понятно, что у него на уме. Он таким образом хочет сбить дыхание украинскому атаману, снизить темп, в котором работает Владимир. Башки би пішов с елементами боротьби. Лопес так намагається такими приемами, как зв'язати руки и починати. Висіти на суперника. ти знаєш, і всі ми знаємо, що такий прийом є у боксі, тому що вага серйозна вже, так, а її витримати не так то й легко. Але одразу йде від цього прийому Володимир Матвійчук. Влучив тут, що казати, то ледо одного разу. так. Такі враження, що було, що підігнулись ноги. У Матвійчука нічого подібного не було. Матвійчук стоїть, боксує, намагається швидко рухатись. все таки після... Перерыва кое-какие изменения внес Кубинецов в свою манеру. Так, Сейчас шут. сложнее Матвейчуку. Видим, на ближней не дает практически боксировать ему Лопес. А здание очень неплохо встречает. Только сближается с ним Матвейчук. У -у -у. Двоечку пропускает Матвейчук. Так, ушел приемно. На секунду. На секунду на стык Матвейчук повернутые руки назад до подбородья. Дразу. Назустріч двійка кубинського гатунку. Йде вперед. Володимир Матвійчук в'яже його Лопес. А тут уречно була ця зупинка від Рефері: 30 секунд. 30 секунд треба додавати. Володимир Матвійчук намагається якось підібратися до суперника поближчого. Тут починає про... починає пробувати Матвійчук. Казалось бы, уже в этом раунде Матвейчуку ничего не светит. Но как включился под концовку. Последние секунды. 10 секунд. Отлично! Отлично! Вот так вот вырывает концовку Владимир Матвичук Идет вперед. Ну что? С такой концовкой мы можем рассчитывать. Могут быть разные варианты. Как и в предыдущих раундах, мы видели разделенное решение было судей. Да, я, ты знаешь, два варианта. Або програем, або выиграем. Сегодня Ле Матвейчук очень приятно Но просто красный Володимир Матвейчук. Да, досталось тут, конечно, в некоторых моментах Володе. Но он мужественно выдержал эту атаку. Понял, что руки так нельзя низко держать. Лучше работать с кубинцем от защиты, вовремя возвращать рук. Боевые редуты нужно держать на месте. Так, кубинские тренеры. Серьезные зауважения у них до своего боксера просто они секунды паузы у подказках. А ну рахунок у да. друзья. Ну, это не, не помогла знаю. концовка. Один судья даже каким-то образом 8-10 насчитал. 8-10 профессиональном боксе дается, если был нокдаун в раунде. Здесь даже без нокдауна. Нокдаун если была была попытя, так? Да, это тотальное преимущество дает 10-8. Я бы не сказал, что там было такое большое преимущество. Но... Судим виднее. Так они посчитали. Но все будет все равно зависеть от последнего раунда, на который все силы сейчас отдаст Владимир Матвейчук. Надеемся, у него этих сил достаточно. Так, пятый раунд. станет 3 хвилины. Две очка проходит. Вид Матвейчука. Да, но успел и пропустить нас на контратаке. Нельзя терять із виду соперника Матвейчуку. Как только он закривається і не смотрит на соперника, тут возникает проблема. Так, тренери. Кубінські зараз просто тут літаки садять своїми рухами. Головне, що вони підказують відходити до Володимира Матвійчука. Ані на крок до нього не підходити, буксувати з дистанції. Не підпускати туди навіть. на крок ближче. Это очень эмоционально, так, Вячеслав, как Ну а бой какой? -то. Бой действительно заслуживает внимания. Драматичный даже, я бы сказал, с переменным успехом Матвичук, которому мало кто, скажем откровенно, давал шансы в поединке против такого монстра с такими регалиями. Но что он делает? На равных боксирует с одним из сильнейших кубинцев сегодняшней пятерки. Ну и болельщики, конечно, куда же без них. Так, ты чего не выстачало нам у России наших болевальников, тоже приемно сегодня. Чути розуміти, що сьогодні люди прийшли перш за все. і Хочеться подякувати. Сьогодні усім вболівальникам, які тут зібралися у палаці спорту. З хлопцям дійсно дуже потрібна ваша перемога. І... Володимир Матвійчук, як ніхто, про це завжди каже і завжди передає Ось через нас коментаторів велике спасибі тим, хто завжди приходить і підтримує українських катаманів. Активно почав на ногах працювати Матвійчук. Зараз очень неплохо смотриться. есть, есть шансы на победу в этом поединке. Все будет зависеть от этой э, последней финальной трехминутки. Напомним, что кубинцы еще ни разу не проигрывали больше одного поединка в матче в Сочи. С левой, с розмахом, перед собой и выкинуло, а потом и пробил Володимир Матвейчук. Останется 10 секунд. Трошечки даты Володимире. Очень нужно сейчас доработать. Володя идет вперед, но оба подустали. Клинчует кубинец. Последние секунды, последние удары. И оба поднимают руки. Мы очень надеемся, что все-таки домашние стены помогают и помогут нашему украинскому атаману. Единственному атаману с украинским паспортом. Так как четыре сегодня легионера представляет наш клуб. Впереди у нас еще два поединка. Ух, так? так трошечки, но так же... Заносить цю руку, якби вдалося дійсно пробити на всю силу, якою може пробити зліво Володимир Матвійчук. Думаю, що подивився б на стелю. Тут у нас трошки кубінець. Ну, і Яку команду сьогодні? Дійсно, привезли приборкувачі кубінські. Приємно дуже дивитися, дуже-дуже приємно дивитися на такий бокс, на такий спорт, який ми бачимо сьогодні. Це справжня всесвітня серія боксу. Так. Да. Як говорив Михайло Михайлович Зав'ялов, естетичне наслаждення можна отримати від. Бокса демонстрировал сегодня боксерами в ринге. Дышал, Тиша, у хоть спорту, Но Володимир Бадвичук придает всем привет. Аліна Шатернікова, но нерви Аліна Шатернікової. Ми її чуємо у залі Аліна, Не треба так хвилюватися. Ми всі вболіваємо за українських атаманів. Але сьогодні дійсно дуже важко стримати свої емоції, коли дивишся такий бокс. Без волнені тут ніяк. Ну що, давайте слухати Сергія Бриля. 46-49 віддає Скубінцев. 49-46 отдает Матвейчуку. Разделенное решение. Все зависит от третьего судьи. 45-46. Пири все-таки. Но как важно удалась эта победа, так? Да, к сожалению, к сожалению, разделенным решением Гомес вырывает победу. И таким образом кубинская команда вырывается вперед. 2-1 счет этой матчевой встречи. Но впереди у нас еще весовая категория до 75 килограмм. Кашетбек Норматов против Арлена Лопеса Кардона. Ну и на десерт супертяжелый вес Сергей Корнеев против Эриснальди Кастилья Савона. Племянник Феликса Савона, легендарного кубинца. Все это впереди, так что оставайтесь с нами.